na pinarsangapan na mataraja na tasuribada. Di ba kasi tikyor nung arohame, raja ni hula-hula muna margataba suang soni, raja ni hula muna, siyan naposaw sa hatu na matua. Nung kami sahat kami tu baguna lamang muna, di salanima amang boro nami, naburju. Asa upasa kami non harboy biron, inarohan nami, mula-mula ni nabarjolo ma, mula-mula ni nabarpudi. Alwaluan ni nabarjolo ma, alwaluan nabarpudi. Boha dos marohata mang morote. Iya tutulang dos marohata. Amang pande nami. Amang kape. Naik manortor mahami nung ayat di bagas atikyon. Asa siya jurden na mula-mula siya jur mula topa. Parsirangan ni ayat metong perdemuan ni hosa. Sobani na maluma metong sobani na tinopa. Mula ni duhu marlata may muka ni onggak marsuara. Mula ni jolma tubuh may mula ni jolma gabiraja. Asa nung ayat amang pande nami. Asa biruak metong tanaw liat pinahan gabi batu bata. Bedamang madihami godang liat las godang soba tu amata dewata. Amang pande nami. Gabi amang gabi. Marmuti do inggir-inggir marparbuai do tada-tada. Anggo boru nami osude majago marpikir alai posrohana. Lenon nami rotong Buddha. Misalnya ma. Bedamang ma luguna marmuti do inggir-inggir. Gabi. Maminta mamasuk maditang yang nami asa tungang giat dapat songon hata di silup-silupan di situ tua nama dok di tahu dia kapal mubang di pasar do motor merdalan otik pe pasu-pasu sian hami tulang pasti tong ditangeo Tuhan jumpang do di hamunan jalahan dapat na niluluan asa firman tong poke bahul-bahul mabat salongan firman to di muna saluhuna luju-luju nang pangomoan asa